Mulailah mai karang timbun baru bakato badan diri ria onde Irwan ya dik kakak Irwan halak kok mande Irwan kawat timbun ya dia kok di kakak dia mande nak nampak doan kok di kakak nak nangka jale do dia de Iwan lah pulang kampung ala kok mande Iwan masuk kubur dia Ilianata mudi anata kambang labungo dalam rimbo kok tadagak dusana Yusiril Asmara cari di YouTube bersama-sama alai tadanga di dusana tu buka YouTube tuh Allah di dalam anak kotor tumbuh si cere malang di dalam anak kotor disembah larang jauh bandar labu oh disembana larang jauh bandar labu buena onan lewat lakasen olah nombor latigo kini lah kamasuk kambang akan nomor lampe cari YouTube larang rantau
Ola ado asmara Omai salah seiran timbuni namanya babalia pulang. Oh tentunya orang leka babalik tumpak di badan diri dia. Ialah kakak dari Irwan ninyo menangi dakik kubur. Marato pak memegang kubunya, pegang kubur naran timbun nonde mande sayang juria mande. Pado merasa ria tinggal mande, ria buto mande sebantu iko mande. Oh elok bau ria sekali mande, jangan laria ditinggal bau laria. Oh anak mande yo mande, inyo menangi nangi juo Tuhan. Hoye mato mau jalabe marato maimbau namo mande baru bakato badan Irwan nonde kakak sayang jo Irwan. Oh jangan mengecek kakak, bantu itu minta mohon Iwan kakak. Oh walaupun butuh badan kakak, Iwan sayang kebake kakak. Walau kakak indah menampak kamapai kakak, Iwan membawa jantangi serupa itu kakak. Oh mamana kakak Iwan kakak de Irwan lai manso tahu ado bamande tahu Iwan manso ado kakak mangko pulang ke korong kampung yoka. Oh kini kakak lo nama ngecek kena mati kai kondak bunuh layuan dia kakak yoka. Oh jangan mengecek kakak, bantu itu kotak sayang Iwan kakak nak kabar balik doka karena gari Tuhan. Oh mandanga kato adik onde Irwan adik kakak malo kakak dia nak menangi sawakatu Irwan dirantau wakatu Irwan nak balik. Oh bagantian dia musibah tiba sudah nyusia di badan mama Iwan. Oh kakak butuh dia entong menangi mandela sakit juga sampai meninggal bantu iko di malo kakak nak menangi Iwan pulang mande meninggal hati siapuan anak kaibo dia itu kato badan kakak Tuhan.
Oba itu katanya badan kakak mendanga ketoco itu tananglah dulu kakak badan kakak kalau masalah kakak tanah nanyo jua di mama awak kakak. Oh boleh kakak dengar berita kai kau tak minta diambil piti beli tanah biar tangga baju di badan nampak kok piti kai Iwan minta Tuhan. Oh nampak kok piti kakak Iwan minta inyo menangi bantu itu baru bakato badan pirayo inyo pae nan jodohnya badan Irwan. Hanya ambil sekali tangan kakak onde kakak sayang jo pira. Hujan kakak menangis hujan mengecek kakak bantu itu walau iko kakak bertobok jo pira walau iko mendengar suara kai nampira jangan dianggap nak kak orang lain anggaplah adik badan kakak sebantu Irwan dengan kakak jangan dianggap kai adik ipar Tuhan. Oh mananga kato bantu itu tangannya paci di sapira mencalik tangan bapaci di sinan teraso di badannya upi ria mengecek ria malambe-lambe. Oh jadi kau nangka jodohan badan Iwan. Oh nangka jadi adik badan kakak. Kok nampak mata kakak jual kesana hati kakak. Kok kakak rasai tangan mungkin orang elok yo mah mungkin orang putih kuancak kau mah kulitnya alui cokape kambang dia. Oh menanga kato dari kakak baru bakato badan sepira onde kakak sayang jo pira kai. Kok mato buto kakak yang takut selamat beko awak selesai di kampung nangko kok lah sudah membaca doa. Ndak ada ke urusan di negari babalik awak ke Bandung kakak di Bandung berporasi bulinya nampak. Oh mato kakak kai. Oh baru bakat orang nambahnya onde Irwan anak kami bola pulang awak ke rumah. Oke to baca dong anak balik dari bukit ndak elok menangi juho nak Mendangan namanya nama bawa pulang baru lainnya kabar balik kabar angke dari kuburan tumpak di badan ria tadi menangi jua sambil mengecek. Oh selamat tinggal mandai di kuburan. Oh alat tangi badan ria. Oh panggang simu buah mandai nak batulang anta kok pandan meluruti. Oh mande di kubur nak kapulang anta kok ria mai minta mati Tuhan.
Pemandangan tangi badan kakak baru berkato badan Irwan no kakak dengan bana cecandang bana lah dia kakak rasa itu buah kak badan Irwan kakak sayang dak ke badan Irwan kau saya jauh itu beko Irwan loa bunuh diri. Pemandangan kato adik nyopangku adik de kakak onde Irwan ne adik kakak de arok dia bagi Irwan waktu Irwan kete asal Irwan bersikola biar kakak dia indak sekolah asal dia. Oh adik uni dia baik itu kato tangi kakak Oba itu kata tangi kakak bertambah ibu hati Irwan mula balik leka awak ke pondok jangan kakak mengecek juga beko membayar hutang ke adik kakak ke baru nyoba kakak balik pak balik ke pondok sampai tinggal inyo menumpang di pondok orang tak lama inyo sedang jalan sampai ke pondok nanyo tuju pak satu tiba inyo di pondok kironyo apa nampunyo pondok lah siap banasi jo sambanyo untuk baca doa balik buki tak kajui badan si Irwan siako nama nyiapkan nasi siako nama nyiapkan sambal untuk berdoa balik buki. Menjawe apa punya pondok apa mana nama nyiapkan jani tulonan Iwan pikiran ko tukang baca doa lapak bawaan kita berdoa nak balik buki wanai. Coba bana nak kepane hati coba bana kemamang pemikiran kalau lah pulang dari buki ndak boleh pereina baca doa Tuhan. Ndak boleh perai dona baca doa itu bana kato inyo di sinan kalau kau dipandang Hola sanang hati badan Irwan satola sanang hati Irwan selesai membaca doa bakato badan si Irwan onde kakak dengarkan mana tunggu di pondok kakak sabanta di kandung sepira di abang unian kakak badan abang kalung agak sabangan tadi abang keluar dia kat sabantanyo ambil sekali barat merah nyo tarui kadake oto di sinan kalau dipandang satonyo tarui dake oto nyo putana nyo lai marah oto keluar kama jalan nyo aran nyo tuju rumah mama kandung Tuan. Nyo tuju rumahnya ama makan luang nyo tu pakai baju dinas juo pane hati ndak tabado sangkur tegayui di pinggang nyo pawayam lah nampak pulau barat teteliang di kapalo lambang kepitiang nambah bayo ba itu kalau kau dipandang ndak guna to etong lamo bana alanya turunlah dari oto satolah turun dari oto orang bitakui kesadonyo babaye utang seman Kamerun Tuan. Satu tibonyo di laman rumah mahari sejadi-jadinya mano diang seman Kamerun kaluang dari rumah gadang capek ang hadapi badan ambo cari tu ambo yang indak banyak
Oh menurut sejarah mutarimo, menurut kabana dapet tanam jua kesadonyo. Oh walau tanam mandeang nampunyo, mandeang samojo mandeambo. Agian hak badan mandeambo tolong keluaran hari kini. Oh kotaknya piti yang ngagian di siko aja mau sampaikan mau tembak mati yang ngariko yang Ona banyak takui memandangi kat seorang indak nama ngecek ndak barani doinyo keluar sainggonyo naninyo mamak dari badannya buyong iruannya tambah masuk bilik pintunya kunci dari dalam. Ndak barani keluar lain nyo imbau sekali lain ndak juado orang keluar cukui diimbau nang ketiga nyo ambil sekali pekake di pinggang nyo ambil pekake nyo tembakan malatui pak pelatusan para tamu. Obat tambah takui dana banyak kotak keluar yuang badan buyung bojapui angka bilik dalam konda ado piti hari kini nyawang kini bosudan yuang nyawang kini yang bosudan ba itu bana katoinyo indak jua do kau luanyo ulang menembak sekali lagi hotak kajui orang nambat samo cukui menembak nak ketigo keluar sekali anak daro iyo anak di badan mama nambah namo si upi epi tuan. Satu keluar badan epi nyo hadapi badan buyung iruan baru menangi badan epi onde da iruan da ngabana jan berang udah ka epi hojan bangi ndak da kabake ambo iko acara da badan epi bola dai bake ambo urang letak kui kasadonyo. Kota udah menenggang rasoma senjata badan udah kota tembak lada badan epi nak berang bake udah doda. Kok lah mati badan diri epi kok lekat sanang dah hati udah dah. Nan sabananyo mada irwane epi sayang kabake udah dari mulai awak dah ketek-ketek epi suko kabake udah tapi epi takui kabake ayah beko kene berang epi di ayah yoda. Waduh bana pipata di nantu sedangkan taruang laba bungo. Homano tumbuh di dalam palak sadang tataruang dalam cinta mano ko udah dai bako awak Tuhan. Homandanga kato dari epi lamo tamanung badan iruan manitik jatuh aye matonyo ambil tangan badan epi onde epi ya dia udah nak berang bake epi. Ho udah bangi ka mama udah ba itu bana kato inyo mga epi lo na mangecek rupo itu ndak ado berang ka epi. Homandang kato dari irwan baru menjawe badan epi ko sabananyo mada kau dah kato bakaban kondak tadorong dah barale jona lain yoda. Kotak lata dorong dah nikah jona lain kotaknya janji lah sabantu ikon ndak kabalik kana lain epi sayang dah. Hoka bake udah yodai mangalamu dah balik di rantau Tuhan. Ona
bangala moda balik di rantau le jale di badan udah tahu ndak di kakak ambo udah tahu di kakak Epi nambah namo si buyung Edi dai kini ambo bana dan barale ndak pulang nyoda dari Jakarta tadanga bajodoh jona lain tumpak dia di kakak ambo nyo menyuruh bajodoh jo badan udah hoinyo kandak malamar lo kakak badan udah nambah namo si Uniria tapi malang tibo dia yoda udah pulang Epi barale yoda kondaknya malu dina banyak namu bapu jui dah gantung diri yoda tapi kok le sayang jua udah ka Epi janu dada marabo-rabo dai Nan salah indah doda keluarga dari kami nan salah mama dah badan udah ke kami udah jangan berang yoda mandang kato rupo itu onde piaya dia udah Epi ndak berang walau kada Edi sekalian nan udah japui mama udah meminta hak mande udah ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu onde dangan di dairuan kalau masalah piti lada penjual tanah kondak namu ayam membayi kondak nyobayi di mama udah dah ambillah Epi dai pembayiannya Tuhan ambillah Epi dah pembayiannya mandang katoco itu tadanga di niniak mama banyak baru menjawe niniak mama onde irwane anak kami masalah pitina pembali tananan pitinan batarimo iyo tananan jo jua di badan mama Irwan itu tuh tanggung jawab kami beko piti kami antan tunggu di rumah badan Irwan na tunggu di rumah badan Irwan ma itu kato nini mama mandang kato rupo itu laksana ngati badan Irwan laksana ngati badan Irwan baru babalik buyung Irwan dah inyo pulang ke pondok tengah ladang nak lama inyo lah sampai seto sampai ke pondok tengah ladang inyo tuala lah duduk duduk jo kakak badan inyo sarato pira jodoh Irwan Tuhan sarato pira jodoh Irwan di sinan kalau dipandang dak guno to etong lamo nak paralu dibilang lamo bana agak de arisari tu nini mama ala latibo mantan piti balitan kau untuk badan buyung Irwan
sadang inyonan sadang duduk bana pitit tanah sudah diterima babalik nini mama banyak awak nan sadangnya duduk-duduk ndak lama sawama sadang duduk-duduk anta malang antanya muju musibah jibo ketibo balik di badan Irwan lah datang anggota dari balai Salasa abana anggota nan tibo tibo anggota keramel balai Salasa lah tibo sebanyak 8 orang tibo sebanyaknya 8 orang barantinyo di halaman pondok badan Irwan seto baranti di halaman pondok baru di sinanyo 7 pondok tadi nampak tentara banyak nanti tibo anggota keramil balai Salasa sebanyak 8 orang nyo sonsong di Irwan keluarnya kalabu pondok seto tibo di laman pondok mengecek badan diri Irwan akabanyo pak datang kemari apa kok sabab karanonyo apa manyo calik pak sekali pakaiannya kironyo kepasus baru pulang tapampang lambang kepitiangnya tetel yang barat merah di kepala ba itu kalau dipandang bakat tu anggota nambah 8 nambah dapet ka bapak dari masyarakat apa berani melatuikan senjata berani apa menembaan di siapa meminta izin mandanga kato bantu itulah pane badan diri Irwan danga kalian kesadonyo balapan ang sekali tibo gak sorang ambo nak takui elok barangke ang di laman pondok kotak mau tembak kalapanganyo buyang izin lo yang nangkang tanyo nyo cabui izin cuti pulang aiko yang izin cuti ambo di siko badan ambo dinas nyo calik bana elo tak kajui anggota banyak siap komandan ketua anggota babalik anggota banyak nak taluk lai bacari olah baliknya anggota banyak tinggal badan dirinya abi hari berganti hari abi hari berganti pakan baru mengecek badan Irwan nonde kakak dengan bana nang kami kakak nambah 2 yo kebalik lai ke daerah Bandung nang kakak pai sekali nak guna di kampung langai yo kakak nak guna do kakak di kampung lain mangaju tinggal di kampung indah do badu sana awak ndak ado banang kontan ba itu kato badan Irwan mandanga kato dari Irwan onde Irwan ya di uni kok pai kakaknya sekalian menuruti Irwan ke daerah Bandung
Tantulah katinggal dia kubur mande sia maulang kubur mande oh irwane Mandangnya kato dari kakak kalau masalah maulang kuburan mandi sekali setahun ka awak pulang mencari kubur mandi awak indah dihitung dalam obana di sinan kalau dipandang oh tumpak di badan diri irwan kumpuan pekake kakaknya nayan kate to tuane Lano naye anate otora naye pekake kasadonyo nyopai katampe apa nampunyo pono nyo minta izin ka babangalan setelah tiba tempe apa na nelo hati na menumpangkan kakak jomande ambo nang kakak kamu bawa oleh Pak Pai dari kampung kami kembali ke daerah Bandung. Okok sempat apa Pai ke Bandung iko Pak Keratu namo ambo iko alamat tempat tinggal siapa datang ke Bandung di matampe nyo ambo jangan apui Pai. Made matampe nyo ambo japui ba itu kato badan irwan mandanga kato co itu laksana ngati nyo badan apa onde nak kanduang irwan karano angka babalik ke daerah Bandung iko pasan di badan apa sekali setahun nak pulang ke kampung jingau juo kuburan mangandena Mananga katonyo dari apa di sinan kalau dipandang menangi Irwan menjawe jadi Pak Ketua dan Irwan tatap Pak balik ke kampung walau ndak ada Pak badusana walau ndak ada Pak Bapak milih awak mencari kubur mangane apa Irwan mencari kubur mande menanga katojo itu ambo pai lepak kato badan Irwan nyo ambil piti de apa ikona untuk balanjo di jalanan tado kurang bagai balanjo Irwan mencari apa ambil piti jo tangi Pak piti nyo tula onde apa nanelo hati
mati sekadar piti pak bali minyak iyo balanjo di jalan sama laki sampai kawan buang naik cukui pak piti di saku simpanlah pak piti apa ala babudi bangaye pak apa ala babudi baik menanga katoco itu barangke badan diri iruan satu barangke dari tempe apa laoto nangkanyo tuju hio nang kakak duduk di belakang nan iruan menyupir oto ne kakak dengan mana ukuran tidur kakak bawa tidur jangan kakak menangis kakak oh marato kakak ya Pak oh badan irwan tinggal mandeo di kubur kampung tinggal lama ande di kuburan awak pai coba dan adik selamat tinggal mande oh mande ya onde mande indak guna di etong langa moinyo barang angke nak nyolang sadang di hati hoto tadi kakak menangi nangi ju Tuhan oh kakak menangi jo aye mato badarai mau jalabe aye mato oh bakato adik badaninyo mohon awak kabake kakak waranti le kakak menangi kita ketarui menuju Bandung oh mandang adiknya nama ngece baru baranti nyo menangi ndak adolai doi ria menangi baru nyoba oti dua teoto
Hota kalau riate oto berjalan terwiju kurang minyak bertambah minyak. Hodisinan kalau dipandang lape daerah Indopuro. Oh anak menampu lubuk ubai di malu hati nak kaibo jo kampung badan bacara Tuhan. Olah penagarinyo lubuk ubai menampu simpangnya tumanyo jalanan lawe. Ondaklah moto di jalan di sinan kalau dipandang dek lamo bakal lamuan di mahotonyo tibo lewat nagari lalang panjang menampu si haji. Di malu hati nak mamang jauh nak mungkin lah balik lagi lape nagari lagi haji latibo lah di pungasan ya mamang di dalam mati rasa sakam nasibah makan latibo lah di pungasan menampu si sungai Tunu hendak lama nasibah makan bila jo kampung kabatamu Tuhan. Olah penagari nyopak sungai Tunu didaki si jariang punai lapaya badan batamu sebabnya awak lah bacarai lalapenyo buki lah jariang punai latibo di balai lasa kok lamo badan bacarai galak nan tinggalan takana lalape di balai lasa mana puayo silabuan kok lama awak berpisah ndak lama nasib makan mande. Oh hendak to etong lama mana oto berjalan tarwiju dek lama bakal lamuan. Apa nek dalam moto jalan lopenan dari Silabuan menempuh daerah Kotoraya. Duduk seorang yo angan-angan nantakkan mungkin nantakkan alape nagari Kotoraya menempuh si daerah palake di Malowati nak kesusakan nak de inyo balun dapet kok lape dari palake latibo to di lakitan. Odek kanda di mama tak nandape mangko nagari batingan lape nagari silaki tanyo tampu daerah tumanyo tuyo daerah tuma karang labuang mangko nagari batingan dek bansek si buru untuang olah pe nagari karang labuang latibo to di kambang menampu si kasih putih kok lape dikasih putih nampak daerah lampiang para kok lape di lampiang para alah tibo di sungai siram merantau bapi tindak nantakkan mungkin lah nantakkan kok lape di sungai siram menampu daerah surangan tipe olah penagari sisuranti latiboto di daerah Talu lah nampak pasar batang kape hosaki kepala di bapikir cok menangis sedang duduk kandak nyobana nantak lape pae. Olah penagari batang kapenyo daki si bukit pulai nampak liang babayo kelok gadang. Oh di malu hati nak kaca mejo nagari badan bacarai galak mandi terbayang-bayang.
Ola pena dari kelok gadang Oto bajalan la tarwiju Di ma oto la totiboan Di sinan kalau dipandang ala tibo di sungai ni papa Ola tiba di sungai Nipa Lape negari sungai Nipa la nampak daerah puncuran boga Ho masuklah oto kapainan Tababang simpang bunga pasang ado nagari di Salido baru tibo Oto di Sago pa Okok lapenyo nagari Sago ala lampak pasar baru Di malo hati nak mana kaibo jauh pilo namu batang amu na Ola pena gari pesabaru la nampak daerah tarusan La kapaya badan watamu sababnya kampung Obat tinggalkan Indak di jalan do di palamo nak guna topalamo bana Di mau toto tiboan la tibo di bate pangadang Malah tibonya oto di bate ndak lama kita bilang ke lape negari tu manyonyo nan panjang lah nampak daerah bumi oto bajalan tarwiju indak di jalan do di palamo panek dek lamo oto jalan di siko kalau lah kok dipandang oto tarwi bajalan jujur Yo agak sajolah di badan Irwan kurang minyak tambah minyak kok lapai nyo lah makan kok awi nyo baranti minum Ba itu kalau dipandangi tumpak di badan diri pira inyo mangecek jo kakak Iwan Inyo mangecek jo kakak Irwan bayi yo kaduonyo Mandak para luto etong lamo Ndak guno dibilang doa lamo bana Disiko kalau dipandang di mau Toto tiboan manampu sitinjau lawi Tababang daerah Solo De ula paya batenggang dinarai acok lape nasi basu Oto nak tarui ke Jakarta menuju daerah Tumanyonan ya
panek dek lamo bakalamu anima oto tutibo anatibo to di daerah Tumanyo daerah Marobungo dek lamo to bajalan jalan betambah jauh inyo bajalan taruiyo na panek dek lamo bakalamuan latibo to di Palembang panek Jawa to berjalan yuk alas semalam dua malam cukiknya malam kedua latibo to di Pelabuhan lah naik kapal to tadi ke menuju daerah Bandung menuju daerah Bandung dek lamo to di bajalan paneknya lamo bakal lamon dek oto di hati kapal manyu barangnya kapal sekali ndak lamo kapal di banyu barang otibo katu yo jangkonyo alam marape kapal kangger kapal marape namanya tuh urun mae kapal merape namanya turunlah turun oto badani oto turun berjalan jualan menuju daerah Bandung menuju daerah Bandung panek dek lamo bakal lamuan indah to bilang lamo bana dek lamo to di jalan di mau to tibuan lah sampai oto ke Jakarta Tuhan olah sampai oto ke Jakarta oto berjalan tarwiju panek dek lamo bakal lamuan lah sampai oto di Jakarta sedang berjalan oto tadi sedang jalan andel nyopor dari satu opor ke dua dari dua opor ke tiga dari tiga lape kampe tambah diampe tambah tanang Tuhan tambah diampe tambah tanang oto balari tarwiju sedang jalan oto dipandang alala masuk ke jalan tol di jalan tol lawak ke semua tahu nak tebadu kancang lari oto tandonyo larinya kancang dang lari 80 ado mencilok ke 120 kilma lari oto kasuo hampir kilometer kaja bakaja tonggak kilo na
wakaja tonggak kilo laraba-raba tonggak kawe tampak-tampak gambar tengkura nasi mandasi kasih alui buni babuni karekel jagung buni basi jalan gadang ba itu kalau dipandangi hoto bajalan tarui juo Natibo katu yo jangkonyo di mahoto to tibo antibo di Banduan ngoto tadi tibo di Bandung oto tadi satu tibo to di Bandung dak guna to bilang lamu otan tu tarui ketampe apa hari tu tapi hari Minggu apa sadang ngado di rumah cukui jo ibu sekalian hari tapi pukul 2 balik siang baranti oto di halaman Tuhan nampak oto baranti di laman kiro anaknya nala pulang nak paralu to etong lamu turun lainnya sekalian turunlah badan diri Irwan sarato jo badan Fira ala cukui jo kakak Irwan cukui jo badan Ria tadi kakak dibimbing bawa naik Tuhan kakaknya bimbing nyoba naik satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum Waalaikumsalam kata apa dengan ibu hola naik badan si Irwan bersalam sekali satu tiba cukui jawab apa dengan ibu nang kakak Irwan yo juo olah duduk badan diri Irwan duduk lainnya di kursi duduk balimo berhadapan Tuhan duduk balimo nyoba hadapan baru bakato badan apa onde nak kandung Irwan ayona manga capek badanang pulang mangalake babalik ke nagari kato sampai sebantu itu onde apa dengan mana mangkolake babalik ke Bandung ko olah malang pak tibo di ambo yo pak ambo tibo di korong kampung mande meninggal dipandangi tabuju mai tengah rumah kakak marato rato juo iko nambuto nanda nampak iko ko kakak kandung ambo pak kami baduo nyopak badu sana seorang jantan cie batino nentuo kakak padusi nengketek badan diri ambo kakak buto sabantu iko salamo ambo meninggal nyopak mangkombo bao pak kakak ke Bandung Josia kakak ambo tinggal pak mandang kato bantu itu tadang adik mengecek nan apa alun menjawe baru menjawe badan ria bakato ria sambil menangi onde Irwan adik uni kok kamanyu salon adik badan uni biarlah pai seorang balian tungkek sebuah yoan biarlah uni dia kamapai pado marasai dia badan iwan Tuhan mandang ketoco itu nyambil tangan badan kakak nak boleh dokak kemano-mano inyo menangi badan iwan kamajuo kakak kapai batung ke kama kakak iwan
Konda ibu ka Iwan yo kakak konda sayang Iwan ke kakak doka Honda kembali Iwan ke nagari kini kakak mengecek bantu itu pado mengecek badan kakak eloklah bunuh kakak Oh badani wan yoka ba itu kato tangiwan Oh mencali iwan aye mato mau jalabe nampak dia apa dengan ibu baru bakato apa jo ibu onde dengan la diri anak kakak dari badan iwan yona Hokama lopai pakai tungke Hona napak tadi nak mangkok lambe menjawe kecik badan Irwan sadia pak nak mandangan nak Hoi wanaro nak balik ke kampung mana kandak batamu jo mandenyo yo nak Honyo baolo calonyo sekalian iyo anak di badan apa lah dape pulang ke kampung lamai mande badapati mangkolamona apa manjawe na Mangkola mona menjawe kecek nak bangi karya dona badan apa nak managaria di sikotinga dona Hodi apa nak lain sudahnya kok sagan ria samojo apa tinggal apa balin rumah seorang pilih di rumah di badan ria gadang nyonang ketujuh asa jeneria jauh joi warna Asa jani warna jauh joria tapi ko pasan badan apa ria karena ria buto sabantu ikona buto piak jantakui pulo besu awak ke rumah sakit kita pareso homatoriana Mananga kata dari apa nak tabado senang hati riasa juga di dalam kira-kira Terima kasih pak banyak-banyak kok iyo ambo kadiube kok lain buto kakaelo pak Kelainan rabun pada pe malik kau bisa menampak cobiaso lah sekian lama pak nak mencari adik ya pak Homananga kato dari ria naninyo si buyong Irwan bahagia wapan badan Irwan onde kakak sayang joiwan kae
Jangan itu loka nambah sabui yoka. Jangan itu lo nan kakak bilang kai asa nyawa di kandung badan asa bisa orang mau be di mata pe nyoka iwanu be Tuhan. Ode matampe nyoka iwan ube picayo laka badan kakak nan iwan ninda kabaduto doka homandanga katonyo dari adi lasana ngati badan ria disinan kalau dipandang hona sari itu tumpak di badan diri ria joinyo badan iwan Tuhan. Yo agada inyo pak badan pirat tadi onde kakak dengan bana mulawak ke bilik dalam ukuran mandi kak bawa mandi. Oh biar lari yambo memandian ba itu bana katoinyo nyobao kakak ke dalam satu tibo di bilik dalam ukuran mandi pemandian. Di sinanyo badannya ria tadi iola elok badan sepira elok mendape adik ipar barani nyoma hola mama mandian Oh selesai kakak dimandian diganti pakaian kakak. Oh satu diganti pakaian kakak dipandang lo bantu siria indak kemahin lo bantu dia taga dek mato nak menampak Otaga dek matonyo anak menampak kok tando nampak lah mato kakak ko susah lo orang kejodohnya. Ojo bantu badan si Irwan ndak bara beda do dipandangi Irwan gagah kakaknya elok ba itu inyo nambah duo Tuhan. Onanarinyo asari tua biari baganti hari ado harinyo la sakutiko tumpak di badan la diri Irwan. O tumpak de badan Irwan tadi kironyo nyo ala mangecek ke rumah sakit indak ketampe na lain kakak kanyube. Iyo ditampe doktor tumanyo bagian alat juo bagian doktor kapasus disinan kakaknya ube porasi mangato olah kakak si Irwan Oh
barangke inyo barangke inyo dari rumah agak sajo inyo nampai cie apa nan cie ibu nan cie badan diri irwan serato badan sepira cukui jo kakak di bawahnya di sinan kalau dipandang lak lamo inyo di jalan lah sampai oto katampenya oh tuane malah sampailah oto katampeknya satu tibonyo di rumah sakitnyo lah jale indak na lain rumah sakit Kepasus di sinan kalau dipandang agak saja di badan kakak lah dibawa ke ruangan tampek porasi di sinan kalau dilihat alanya tibonyo di dalam masalah sure manyure itunyo Irwan kamanekan tanggung jawabnya lah buyuang Irwan yo indak to bilang lah mau bananya sedang sebantu itu sedang di dalam ruangan yo ndak lama dapat kita bilangkan indak disiko di palamo tiba waktu jo jangkonyo mato tatutui kababuka oh Tuhan mato tertutui kadibuka nyo calik juo di badan Irwan cie nyo badan diri Irwan nan cie nyo badan nyo upiak sapira oh sarato Pak Darlis tadi cukui jo ibu sekalian memandangi tutui matonyo kababuka dibukanya di doktor lambek-lambek selesai Pak tutui mato dibuka lambek-lambek nama mato bersuruh buka tolong bukaan bu lambek-lambek tolong mencalinya lambek-lambek alanya cubo di badan ria malang indak dapat ditulak mujui indak dapat diair lamu jua di badan ria bisa mencali badan ria lah nampak Irwan dia olah nampak Irwan dia inyo setelah bisanya mencali pertama cali kabur-kabur memangnya kabur di pandangi ndak lama sesudah itu anggaran setengah jam lebih matola elok cobiaso satu lah elok mata biasa nampaklah dia badan inyo satu nampak di badan dia nyo kaja badan diri Irwan lah kadang dia badan uni oh dia
Lagaga dia badan uni dia, lagaga badan dia kakak mah dia. Olah pakai baju hijau dia uni, iyalah hebat Irwan kakak dia. Honyo ambil adiknya tangisi menanginya memegang adik baru bakato badan Irwan nonde kakak sayang jo Irwan jan menangi kak nangi juo beko buto mato babalik membana Irwan ke kakak. Komandang kato bantu itu jawaban badan pirama badannya diri ria onde di kandung dangabana. Kok kabuto dia buto lah balik, kok kabun lah balik, kakak lah bisa cali Iwan dia. Kakak lah bisa dia cali Iwan, ba itu bana katoinyo ndak guna to bilang lamo, ndak perlu dibilang lamo bana. Dek lah sehat sebantu itu mato nambuto lama nampak badan nalita nalatago pulang ke rumah olah naknya lalai. Pulang ke rumah nak nyolai ala keluar dari rumah sakit. Otarui kau to badaninyo nak lamo inyo di jalan lah sampai kau to nanyo sampai kau topak nanyo tuju ndak guna to etong lamo. Oi ndak disiko dolai di palamo. O alala nai ate oto sato la nai ate oto tarui ke rumah kasadonyo Tuhan. Otarui ke rumahnya kasadonyo sedang berjalan laut tadi. Ndak guna dibilang lamo, dek lamo to di jalan. Kain cawut panjang lah 9. Taleonyo di barando panek dek lamo lah di bajalan jauh batang balampi juo. Apa tando kini lampi ampie katibo di rumahnya Tuhan. Hampir ketibo di rumahnya lah sampai ke rumah nanyo tuju. Oh bakato badannya bapak dari pira onde pirai danga bana danga di pira na apa. Hodek karano kakak lah cegak pai baona kakak kama kakak ke pasar baola kakak ke toko pilih pakaian mode-modena.
ketujuh tolong bali ba itu kato ma papapira. Oh mananga katonyo bantu itu kalau pilagam ka babelo tantang hulu sangku koco itu nangka elok kato kopira bali baju pai. O kato kopira apa bali baju mandanga kato apa dari sepira nak tawa dosa nang hati irwan. Olai peduli ke kakaknyo lainyo acu bakek kakak indaknyo anggap orang lain yo sanang bana hati irwan tuan. Oyo sanang bana nyo hati irwan nindak to bilang lamo bana di sinan kalau dipandang agak saja di badan inyo ko apa lala turun cukui jaman de sekalian sarato jo badan irwan tumpak di badan piratah di baduo jo badan ria yo kakak dari si irwan. Nyola barang ke pai ke pasar mencari baju nanelo nyo cari baju yo Sarawak untuk badan diri ria. Oh nak lama kita bilangkan sedang di jalan laut to tadi nak guna dibilang lama di sinan kalau dipandang. Dek lamo bakal lamo anala tibo inyo di pasar tibo la inyo la di narami satu la tibo la di narami otot talang atak di tampe nyo tuan. Oto talata di tampeknya dek lata-lata oto di tampeknya turun lainnya nombor dua setelah turun dari otonyo tarui ke dalam toko. Onyo pilih pakaiannya nanelo setelah tiba di dalam toko pilih pakaiannya nanelo pilihlah baju Mahabali nan Sarawak itu juga indak dibilang do lama bana. Oh sedang memilih baju anta malang antanya muju. Oh agak saja di badan ria awaknya sedang memilih mama memilih pakaian juga. Oh datanglah orang di sabala nyo pegang tangan badan ria yo pak. Hotak kajui badan siria mencali badan diri ria kironyo dedi pae anak mama tuan. Oh kironyo si dedi anak mama nandi korong kampung nandi daerah Indopuro takajui badan diri ria onde da dedi dangabana. Homanga sampai dah udah ke Bandung baru bakato badan inyo onde ria dia udah mangko sampai udah ke Bandung. Oh udah menatap dia di Jakarta nan udah ke Bandung nangko membali pakaiannya nanelo membali baju nanelo kau untuk gangale di Jakarta dia. Kau untuk gale dia di Jakarta ikut toko untuk sama nguda ba itu kato badaninyo. Honan sabananyo ria dia mangko marantau udah ke Jakarta. Ndak tahan mencali perangai ayah, ndak talok mencali sifat ayah do dia. Oh malu dah di korong kampung kekamanakan ke Jambana kadik terlalunya ke Jambana udah sebagai anak ayah yo dia.
Hornak pisang di badan ria, malma di badan diri ria, malu bana di badan diri udah, mangko marantau ke Jakarta dia. O mandanga ketoco itu neko itu nangka udah sabui jangan dibilang joredan lamo-lamo membuat ibu dati dia mandanga kato bentuk itu sinan mekato buyuang dedi honde dangan la diri ya ranga diri ya dia udah lecur lusang ria le udah sayang karya dia jangan menjauh dari udah dia. Oh dah karya dia sangat sayang dah ada baduto doria seketik jua rencana badan diri udah kok selamat tiba masuk puasa ria. Oh udah balik ke korong kampung, udah calik dia ke rumah, kok lain namu dia ke Jakarta, udah bawa langsung ke Jakarta, tapi lewat tobo di Bandung cikuan siko sampai le, udah sayang ke bakek ria dia. O mandanga kata rupo itu di sinan kalau dipandang onde dangan lah di dade di ko itu dan kaban ndak putui di badan ria ndak putui do diri ya seorang naria mangkok sampai ke daerah Bandung de Irwan tinggal di siko mangece udah jo Iwan dai. Mananga katoco itu ndeko itu naria kaban kok mengecek juiwan udah talok lek namu kanyo bunuh badan udah nang kecek tetap bersampaikan onda guno dietong lamo selesai beli pakaian kaluainyo dari toko tarui babalik badaninyo dedi mairiang. Oh di belakang Pak Udah dimairiankan di belakang tak lama bakal lamaan sampai ke rumah Pak Darlis tuh. Oh satu tiba ditampe Pak Darlis satu talatak ditampeknya Otalata oto ditampeknya satu talata oto badan pira di belakang oto ada pulau olah turun pira joria satu turun pira joria nyotarui ke dalam rumah satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum alaikumsalam nurang naman jawe. Olah naiknya di atas rumah pakaian sudahlah dapet nande di mai kuih pulau tuan. Nande di lamai kuih pulau sinanyo naik ate rumah basalam jo badan apa nempunya rumah cukui jo ibu sekalian serato jo badan Irwan
Nan Irwan nindak lo bisa berang nyo tahu disipat dedi ko sangat elok bana taga dek mama gak cilako pa Odisinan kalau dipandang bakato badan diri wan dari mata di dada di mangko batobo jo badan kakak sinan bakato badan dedi nan ambo nan sabananyo tadi ambo balanjo atuma di toko ndok samang ambo ditampe membali maju kau untuk gale ke Jakarta nampak di udah badan ria mangko sampai datang ke singiko dia mangko sampai datang ke siko indak to bilang lamo ndak perlu dietong lamo bana di siko kalau kok dipandang agak saja di badan ninyo bakato sekali badan dedi onde dia kandung Irwan dia udah do ka mangecek jo badan Irwan tapi baduo saja awak mangecek cukwi nyo kita nambah duo Omandang kato itu jadi dah kato badan Irwan ala keluar badan inyo baru diang inyo badu akaban abakaban kaban lada bake Irwan oh baru bakato badan dedi onde dia kandung Irwan dia nan kaban bake Irwan tumpak di badan diri udah bertanyo ke badan Irwan tantangnya badan diri ria di kok kaberang dia berang la mola kok kabangi la mola lena muda ka dibunuh nang kecek bersampaikan juo udah dari dulu le dia sayang karya walau kayuan larang bananan udah mengecek juo dia Omandang kato dari dedi baru bakato badan Irwan tundak di dedi doda kunci dan sabananyo dangakan bana di dedi oh bukan kau dalam mengecek kato kakak badan ambo jawapan di badannya oh kato sampai sabantu itu kok itu dia nambah kaban kuncinya di Irwan pulauan sanyo iyo kato Irwan barunya bisa menerima dia oh barunya bisa menerima mendengar ketoco itu kok yolai udah sebatu-batu nan Iwan nindak manula Iwan manimo dai oh lala maranu dai Iwan terima lamaran udah kolai batu-batu jawapan dari dedi bagara-gara lo dia kata Iwan udah indah bagara dia olah dapet kato dan sayo barunya naik ate rumah lah duduk balik di kursi baru bertanya apa jo ibu lama bana kalian baru diang abana nak bakabakan
Ndak lo boleh kami ko tahu anta ko indak bapak jo mande kalian nambah dua ko baru bakato badan Irwan onde apa dengakan bana sarato jo badan ibu tumpak di dade di pak nyona datang kamari nyoka malamar kakak ambo apa Manyoka malamar kakak ambo mandanga ketoco itulah sanang hati badan apa baru nyoimbo badan ria onde ria anak apa kamari laria dulu satu mandanga apa maimbau keluar ria kakak Iwan la duduk inyo di kurisi sarato badan sapira baru bakato badan apa onak kandung dangakan mana iyo le suko jo si dedi iyo laina babatu-batu ko iyo babatu-batu to buwe ale gadang-gadang nakan wang Mato bue ale gadang-gadang menjawe badan diri ria iyo pak kato badan ria mandanga kato dari ria lagala apa jo ibu tapi bana Maria gai ria bakanyo da tapi bana ria menjawe ko iyo lai setujunan badanang si dedi jan balik jo lai ke Jakarta kini harinya kita takut minggu bare esok kita barale 100 sepira jo si Sarato sepiranya Irwan lasanang hati kesadonyo nanari lah sudah ditako segala sure-sure laka diurus nampara luala dicari minggu bari suak kabarang ale minggu barisuk kabar ale tumpak di badan diri Irwan kok Irwan tu nang kakak nikah tentu nikahnya 2 kali nancie nikah di rumah nancie nikah yo kumandan no tuan nanti nikah jo kumandan indak to bilang lamo bana latibo wakatu yo jangkonyo latibo minggu nambarisu alek la mulai dibuenyo laba buwe alek gadang-gadang dari jauh tamu latibo manandoan tamu yo banyak sagalonyo nambah baju lori yang nanado di daerah Bandung latibo mencali rambara di sini ninyo dinikan ninyo nambado kalau
kakak badan Irwan berjodoh jo badan Dedi. Oba jodohnya aja badan Dedi. Tentu Irwan namanikan kakak. Selesai kakak dinikan disinan kalau dipandang. Baru Irwan lolai kakak nikah. Nikan si badan Irwan disinan kalau dipandang. Ijab jatuh kabunyo jawe. Selesai kabunyo jawe. Selamat pengantin baru. Umur panjang rezeki murah. Penyakit jauh kenala. Kau rezeki namu-namu. Ba'awa jo tabiang lah kalunya. Janado bagadu-gadu anak Nikahnya dia diri kumandan lah selesai disinan kalau dipandang selesai aliknya buat tumpak di badan diri dia. Oba katonyo badannya buyong Dedi. Onde Irwan idang abana tumpak di badan kami berdua. Nanudala do dia membali rumah. Laba bali rumah di Jakarta. Lado rumah kami berdua. Kami babalik dia ke Jakarta. Nariai oh dia. Ola udah laba oh Nari ayo udah bawa menanga ketoco itu bepasan Irwan sekete. Onde da Dedi dah ngabana. Nan membau dah ndak balarang ikulah tanggung jawab budak. Tapi pasan di badan ambo jangan sakiti kakak Irwan dai. Oh jangan sakiti ndak dah kakak Iwan membana Iwan kau dah ko ado salah kakak Iwan lagi kabar dah kebake Iwan. Jangan tangani ndak dah kakak Iwan satu-satunya membuat Iwan semangat ndak ada lain pada kakak. Membana dah Iwan kau dah jangan sampai udah menangani udah Memandang kata dari Irwan sinan menjawe badan Dedi neko itu Irwan percaya oleh Irwan nak kau datangan dia jangan kau datang udah bangun dah udah sayang ke nyawa itu sekali ya kata Dedi. Kata sampai nyoba rangke nyoba ori ya kajakang harta Tuhan tumpak di badan Irwan tadi nang kakak ala barangkit tinggal badan diri Irwan. Awak nan sadang duduk bana lamu jual lopak tibo di Sapira. Lah tibo orang mantan sore tumpak di badan Sapira tadi kuliahnya ala selesai olah bidang kedoktoran. La dapet lo tempat dinasnya di Mabana badannya dinas di rumah sakit tentara kota Bandung di sini dinas badani.
Disinan dinas badaninyo Nataba dosa nangati pira Otumpa de piranyo jasiruan ninyo sayo jasakato Nyo sayo jasakato sadangnya sadang butuh itu sadang duduk inyo di kurisi Obalam taranggo ate tanggo manyang taurayap te pintu salam ta'azim badan kita alie sekete tentang itu to alie kabake kakaknya dari badannya buyuang irwan nama namo pi siria Nyo tadi menuju ke Jakarta lah sampai nyo ke Jakarta di mana tinggal badani nyo tinggal di kampung Melayu Nyo tinggal di kampung Melayu di sinan di bali rumah cukui jo tanah sekalian ndak bara jauh dari simpang tiga nyo lampu merah di sinan dapet bali tanah 100 rumah sekalian tataga oto di halaman rumah lah turun ninyo nambah 2 Olah turun ninyo nambah 2 Bersanang-sanang nyo kedua nyo Seto turun lah naik rumah Seto tiba di atas rumah nyo Buka nyo pintu bilik dalam Monderi dia udah ikut bilik awak dia Aben lalai maklum udah seorang nak tahu mobil bilik tu Aben kamar badan awak dia Abean kamar dia badan awak Mendanga ketoco itu lah sanang hati badaninyo Yo sajuk di dalam kiro-kiro Sunyi di dalam pemikiran Dan adek ria dia udah Nanuda manggale dia tiap hari Naria tinggal di rumah seorang penganajan Di pacewang kurang makan dia bawa makan Kurang minum bawa minum tekan tu bawa lalok kuangik bawa lah mandi Ona lain dia jandi kana jana do penganakan lain Muda sangayang kabakeri ya dia Ondak gono to bilang lamo Sadang coy itu nyo dipandangi Basanang-sanang keduanya balai raja kaulu Balai di dalam lawit Tinggal di sinan ria dulu Nan sir irwan Nang kita japui To japui badan diri irwan sadang berdua je sepira lah dapet lokan dinas di rumah sakit tentara kota Bandung di sinan kalau dipandang bakat to badan diri irwan Nana dia dinas tio hari Nana bang dinas lo tio hari Kita dinas balain tampe Danga di dangan di sapira Danga kato simaan buni Dangakan bana pesan abang Sasibuk dia sibuk karajo Jo abang pirajan lungupo dia
menanga ketoco itu menjawe badan diri pira lupo baalo bang keto abang nanambo nak kalupo-lupo nampira nak ado kamalupo anabang antabang malupuan pira menanga keto rupo itu disinan kalau dipandang agak sajo di badaninyo. Oma alun la pira di rumah sakit bermacam ube nambah tamu jarum suntik ado jo pira pegang meko de ulah banyak pasien panik menyuntik kamai nyuntik tentu lupo pira jo abang dia. Bisa jo lupo dia pira jo abang menanga ketoco itu balaka galak badan pira bang ado-ado sajo nang kabat sabui nan tak mungkin abang pira honan bala bilang sayang pira nak guna dia tang lamonyo ala bagala gala oh sadang bagala galak juo sadang bagala galak ate rumah bapak jo mande basanang sanang oh bapak jo mande basanang-sanang memandangi anak. Oh madang lah tumbuh tepi jalan bajuntai duduk ate batu kambang lah bungo di lereng koto. Oh dek kakak jo iruan serato inyo lah basanang-sanang sainggo iko pa eka badolu umur panjang to sambung pulo tuan. O kain karapnyo selendang karap o ambil madang sebelah jalan o kambang bungo di lereng sawah o ko ingin di kampung yo nan di kota atau di luar nagarinyo jo kaset rabab o buka lah YouTube Sinar Padang Official. Boleh bertamu Josi Real Asmara Tuan. Oh kakapau nyawa kakapau anak rani telie kambang labungo setalean ado balangkok di dalamnya. Oma dusana nanado di tanah rantau kota dagak jorabab pesisir buka lah YouTube Sinar Padang Official boleh du batangamu olah badan laki to baranang mandi di tepian baranang nyo bajo samo joana ampion para kambang bungo di lereng koto jora bapak siril bapasan YouTube na lain jangan dibuka iko asmangara
olah baru latih boy. Ambil kayunya dikapau-kapau, diambil anak muda-muda. Oma dusana nenek tanah rantau, di YouTube saja kita basuh. Oh, hari paginya awak ke balai, kok ada penjahit patah, jangan disimpan dalam peti. Ambil banang segulung panjang, ada penjahit 2-3. Karena cari topak lah salah ngasih. Kok ada jalanan salah, jangan disimpan dalam hati. Tolong dibuang ke belakang, sirilnya pandai baca itu apa makain karap nyoanyo selendang karap ado banane nyo 3 batang kambang bungo di lereng koto. Kok ingin didendang atau jo kabanyo tumanyo kabanyo kaset rabab. Bukalah YouTube Sinar Padang, di sinan cukui kasadonyo apa awak banane tepi jalan ketuko rimbun tuma di matang ladang, diambil langkok deler yang padi. Ado eloknya pak membuka YouTube Sinar Padang official. Kok ado nalalamoi duit membujang dangar abab bulie babi. Ini pak badare jatuh bunga boleh jatuhnya di hati batu kambang bunga di lereng koto. Oh cerita si bonsu menantang badai pak lah salat sehingga iko awak dulu bulan besok bertamu pula pak Oh Eliana tanya mudi anata sialak pulang di sawah sialo menyabik rumpui. Dek karano kita pak kabapisah dulu mulai kami pakai bismillah, kini jo assalamualaikum kami tutui oh apa Okat sawah menyabik rumpui ado bagondong jo ajuinyo. Jo assalamualaikum pak kami tutui cerita lain adopu.